School, in die Sondagschool. each and every visitor present, Elke besoeker you are all greeted is allemaal in the gegroet wonderful name in die of our wonderlijke Lord Jesus Christ. van onze Heer Jesus Christus. Pastor, we have a new release. I'm not sure about the ones who were not there. But those ones were blessed us with a new release yesterday. And on that being said, I'm not, the church is aware that Sister Lisette is leaving Die kerk Ja. weet Suster Lisette during this is week. deur die week. Yesterday we had a nice farewell at the Sunday school. Gister het die You Sondagschool missed out the ones who were not here. haar gewees het We wat had nie a daar very, was very nie. nice farewell. Ons het 'n lekker farewell So gehad. we just want to say again thank you and goodbye to Sister So Lisette. ons wil net weer dankie sê en goodbye aan Suster As Lisette. the song that will even also confirm, En as die gesang wat ook sal as konfirm, her name is confirming that she's a light. soos haar naam sê dat sy So is wherever lig. she goes, So waar ook al sy the gaan, Sunday school say unto you, Sister Lisette, die Sondagskool sê go aan jou, and be Suster that Lisette, star. gaan en That one with a wees die special side, a ster, shining star. ster wat sal Yeah, we skyn. know we don't fit in. Ons weet ons fit nie in, We stand out. ons staan uit. So thank you. Sometimes words fail to express the depth of gratitude within one's heart. So here's how we express it. We just want you to know that it's people like you who made all the difference in the world. Take this card and put it someplace special. So every time you look at it, you will remember just how special you are and just how much you mean to us. We want to thank you for your impact that you have made in the Sunday school. May all the seeds of kindness that you've spread along the way return to you and multiply each and every day. Thank you for your part in our journey. Oh, Mama, aja Mami, as onsa ganas. Goodbye and good luck. I will miss you. Oh, Mama. Wonderlike God ons dien, laat julle liggie skyn, laat die mense sien, wat 'n wonderlike God ons dien. Maak net vir Jesus, en laat julle liggie skyn. Maak net vir Jesus, en laat julle liggie skyn. Laat julle liggie skyn, laat die wêreld sien, wat 'n wonderlike God ons dien. Laat julle liggie skyn, laat die mense sien, wat 'n wonderlike God ons dien. Maak plek vir Jesus, en laat julle liggie skyn. Maak plek vir Jesus, en laat julle liggie skyn. Laat julle liggie skyn, laat die wêreld sien, wat 'n wonderlike God ons dien. Laat julle liggie skyn, laat die wêreld sien, wat 'n wonderlike God ons dien. Maak plek vir Jesus, en laat julle liggie skyn. Maak plek vir Jesus, en laat julle liggie skyn. Maak plek vir Jesus, en laat julle liggie skyn.